ætlum við að skella okkur út í Hrísey. Nú ég búin að keyra þetta rúmlega 10 mínútur frá Dalvík og þá kem ég að afleggjaranum sem leiður okkur niður á Árskógssand. En til þess að komast út í Hrísey þá þurfum við að taka ferju og ferjan gengur frá Árskógssandi. Þetta verður skemmtilegt. Afskaplega skemmtilegt. Hér ég komin í á bryggju á Árskógssandi. Venjulega ferjan í slip en við höfum þennan fína hvalaskoðunarbát í afleysingum. Er það ekki? Siglingatíminn til Hríseyjar ekki nema rétt 15 mínútur þannig að það ekki lengi gert að skjótast út í eins og nýna eyju, aðra stærstu eyjuna við Ísland. Það gott að koma til Hrísey. Hrísey kalla heimamenn Perlu Eyjafjarðar og eftir að hafa labbað hér í smá stund þá svo sem auðvelt að komast á þá skoðun sjálfur. Hér afskaplega friðsælt, hér mikið fuglalíf. Í miðjum bænum þó dásamlegt leiksvæði fyrir börn. Hann eru aparólur og hoppudínur og allt sem til þarf. Hér skemmtilegu veitingastaður, verbúðin 66 og hér gott gistiheimili sem heitir Alda. Hérna líka frábær íþróttamiðstöð. Íþróttamiðstöðin bara með sundlaug og heitapott sem með útsýni á heimsmælikvarða. Það gaman að kíkja þar. Þannig að það engin svikin af heimsókn út í Hrísey. Eitt af því sem einkennir Hrísey þessi skemmtilegi floti af gömlum dráttarvélum. Og hér eru þar nýtastar ekki sem hefðbundnar dráttarvélar, heldur eru þar notaðar sem fólksflutningatæki og ef við horfum aftan á vélarnar þá sjáum við að það búið að byggja pall fyrir fólk til að standa. Þetta ansi skemmtilegt. Hvað börn? Hvenær hættu að vera börn? Ég ætla að pröfa þess að bara alveg Þetta verður eitthvað Ég held að þessar spurningu hafi verið auðsvarað Hvenær hættu að vera börn? Það við þetta 115 kg og 43 kjara aldur sýnist mér Það, ég held að mörkin séu þar Þetta á gaman Hér í Hrísey ekki kettir, hér ekki rottur, hér ekki mís, hér ekki minkur, hér ekki refur og engin húsdýr. Þannig að fuglarnir hérna alveg einstaklega gæfir og Hríseyingar hafa það tekið upp þann sið að fóðra þrestina á rúsinum og eplum og þeir verða svo gæfir að þeir eiga það til að setjast í lófana þar. Það upplifun. Nú ætla ég að skella mér inn á verbúðuna 66 sem ekki að Lindumaríu hérna til Hrísey og hér ætla ég að fá mér að borða. Linda búin að elda eitthvað ljúffengan mat úr héraði fyrir okkur. Kannski fáum við smá kvönn, það kemur ljós. Ég að borða hérna vannar fiskisúpu. Ég held að verður nú alltaf mikið betri en þetta. Þetta svakalega skemmtilegt bragð og gaman að geta komið svona inn á mat úr héraði. Hún alltaf á bóðstofum hérna og kíkja það að þetta er gegn. Þetta er gott. Þegar við förum út í Hrísey þá hér klárlega að finna eitthvað fyrir alla fjölskylduna. Frábært veitingahús, pröfiði nú mat með smá kvönni. Það gerir okkur ekkert nema gott. Og nú förum við bara í ferjuna, skellum okkur yfir, léttar 15 mínútur og við erum komin aftur í land. Mæli með þessu.
Það gott fólk, nú ætlum við að skella okkur út í Grímsey. Við komum aðborði í Sæfara. Sæfari að fara að leggja stað frá Bryggju hér á Dalvík. Siglingin mun taka okkur þrjá tíma sem svo sem akkurat ekki neitt. Við mórtum á videóleiðinni eða bara notið þessa magnaða útsýns sem við höfum. Við ætlum að fara norður fyrir Heimskautsbaug í dag. Já, hvað fá mér hátíðismat hérna á kríjunni veitingahúsi í Grímsey. Það var alveg ljómandi gott, skal ég segja ykkur. Og fyrst ég var hérna, ég tímar fyrir mér, ég ætla að ganga hér hringinn. Það fekk ég mér kríjuprik. Lyftum þessu yfir hausinu á okkur og þá erum við örugg. Við erum alltaf örugg, en þið skiljið. Nú erum við komin út á norðurenda Grímseyjar. Listaverki hérna á bakum, þessi risa stóra kúla, líklega eitthvað 8 tonn, steinsteift kúla, hún markar Heimskautsbaug. Orbus et Globus heitir hún upp á og hún færð einu sinni á ári yfir sumar sólstöður. Hún færist mismunandi mikið milli ára, þetta hefur allt með einhverja stjarnfræði útreikninga að gera hvar nákvæmlega Heimskautsbaugurinn liggur, en núna, í dag, Heimskautsbaugurinn hérna á bakum. Og ég ætla að skokka yfir hann og sjá hvort að ég fórt að mér líði öðruvísi. Við skulum snúa okkur við og horfum á alla sunnlendingana, það allir sunnlendingar í þessu áttina. Ég ekki frá því að mér líði sem svolítið merkilegri manni að hvernig að Kirkjan hérna á bakvemi, kirkjan í Grímsey, miðgarða kirkja. Þetta merkileg kirkja fyrir margar hluta sakir. Núverandi kirkja, hún vígð hérna að mér minnir 1867. Hún smíðuð úr rekavið. Og annað, þegar við förum inn í kirkjuna, þá sjáum við þar upp á vegg, hægra megin í andri. Þar er listi yfir alla presta sem hafa þjónað hér frá 1254. Já, elsta bara fyrir 1254, þannig að við getum farið ansi langt aftur og það tel ég vera einstakt að geta rakið söguna svona langt aftur. Annað sem við fáum við að kíkja hérna inn en náttúrulega svo staðrind að við getum kíkt inn því að þetta ein af þeim fáu kirkjum á landinu sem enn eru ólæstar. En við munum bara að við þurfum að sína virðingu þegar við göngum svo þesslags hús eins og hér eru. Nú ég búin að vera að horfa í björgin í allan dag og horfa á þessi egg sem liggja þannig á sillunum og nú ég komin á veitingahúsið kríjuna, veitingahúsið kríjan í Grímsey og hér ætla ég í forrétt að fá mér svartfuglsegg. Þetta nýsoðið, nýorpið, nýsoðið svartfuglsegg og að sið Grímseyinga með nýja sjálfsögðu ekki setja á það salt, það verður sykur. Þetta verður gott. Staðfest, það bara gott að staðfesta það sem fyrst að linsoðið svartfuglsegg með sykri líklega nýju uppáhalds maturinn minn. Þetta bara gott, svakalega gott.
góð dagur að kveldi komin. Klukkan kortir yfir 9. Veðrið ennþá yndislegt. Sólin hér hátt í norðvestri. Þetta svo fallegt hérna að það engu lægilegt. En ég stend hérna við þetta helsta kennileitið sem að við höfum nú líklega flest sé myndir af hérna til Grímsey. En þetta baugurinn eins og við köllum hann. Þetta, hér hafa ferðamenn gengið yfir í mörg ár og færið svona tákrænt yfir heimskautsbauginn. Og hérna svona skemmtileg skilti, þetta vísar veginn til London, Parísar, Moskvu, ja, Sydney, Tokyo. Þetta skemmtilegt. Núna ég bara tölt út af flugvelli og ég búinn að tala svolítið fuglana og segja hér hafa nú fuglarnir það nokkuð gott en þeir hafa það gott að bara hérna við hliðina á veginum, við erum á leiðin út af flugvelli þá kríuegg í vegkantinum þá myndi ég nú segja að fuglin hafi það nokkuð gott Þá yndislegri, þú veist, í Grímsey en lokið. Við ætlum að hoppa um borðið í otterinn, skellakurinn og akkurinn, þetta stutt flug. Nokkrar mínútur og við erum komin aftur í land. Ég segi það ekki nú oft, kíkjúti Grímsey, þetta svo vel þess verðið.